Aphrangsi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ahin pen, ning aklong pen, nanglitum pherangke kedo-an, News Fast, lapen Karbi Hills Live, lapen KAT News Channel, lapen Karbi News Live 24/7, lapen Karbi Longri Abirta. La lang bangphu, kevang bangphu apherangke an aphan sitame ning aklong pen chorolo, lapen nanglitum aphan Arnam Hemphu Mukrang Pira Simja Than Chili Inglong Kiri Inglong Kehai ahirjume nanghangpi-iklo. Pini ladak nelitum tongsekot pen pherangke amei kedo ke akenangsot pensi nelitum kedo. Si Karbi arat atok ano, Nilip Nihang, Uta Rongkhang, Amri Chinthong, Bhoi Miri pen chenglok pirthe adang along labangso abirta arong tin along kapalipetji aphansi nelitum bangso pherangke amei nelitum ingni ponlo. Si non neli along do lake manpeng kethe parpik, nelitum kachinghon nei KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei along atiripi amei chok kehai sar Dhonsing Teron Pongsi la nanglilo. Kardom. Nelitum lahelo pini nelitum kethanji paklarji abang lahelo. Atumi het jong Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan aluhi sarpo aman apeng pen Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi along chopha ponlo. Lapen halaso alam alangli mei ahongjai along kaningje alam an aputhak pusi neli kenangsot kenangsot Karbi arat atok ano kedo Uta Rongkhang, Amri Chinthong, Sumsi So Karbi nim kachinghon rong tin akuru diuri pherangke rong asar ru asar atum aphan kapachini, don mekar suri aphan kapachini aphansi neli pherangke amei pini pha ponlo lapen ingni ponlo. Ilitum aphan Assam akanghon lapen atumi kaningje kang alam ansi neli ningjepo lapen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ning aklong pen ilitum puthot chorolo pen Karbi arat sitame ilitum choro nangji. Alangli Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan van pen penan Karbi Aron Barim atum aphan kangthur ponji, nim kangthur ponji, saphong kangthur kiri kesang ponji aphan akemang do pen lapen plenglo. Lake ning arongpi alam. Kechengsi abangke Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi aphan ningkan esek mate ning abha lake kuti 10 panong ponpo lapen pi ponpo. Lake pangdak pon-etlo. Laso along pen hini abangke Karbi Anglong East West along non angko Adam asar ahemtunlo, Kuru ahemtunlo, Kuru apharla lo, bate Rongker apharla lo, rong 100 aphan Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma CEM sir pen pi ponpo. Peder depin pen lata. Lapen kethom abangke lapu helo birta keme, imang imun ta heman me, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapu-an akabor-i pon. Chief Minister aphan chingkilo, chethanlo. Laso ateng pensi Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen lamthe peklanglo je Karbi Anglong along kurusar, ahokpet kurusar lodep atum aphan inut along pen 10,000 pi ponpo. Lasi Karbi Anglong along apun achak kechok rong along diuri, than karkli bek adiuri abangke nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei along arong tin arop tin tame dak nelitum along laso achiklo angbong un pulotangte amen, a list, documents, account heihui tame nangkachethonji aphan nelitum Kurusar Amei hoi pen nelitum choningrilo. Lapen laso alam kachinine atum komane news theklong pulotangte laso news nangtum Karbi Longri Abirta along le theklong punon, mate Karbi News Live along le theklong punon, KAT Channel along le theklong punon, Karbi Hills Live along le theklong punon, mate News Fast along le theklong punon, nangtum share iktha lapen than iktha. Je nangtum kurusar atum aphan 10,000 kipi ponji do Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen, Team Karbi Anglong kabor-idun pen, Dorsing Ronghang MLA akehai alangli kabor-i pen, Surjya Rongphar kongchunbang, Aron Barim Karbi la Chingrum Amei along kongchunbang atum kabor-i pen, MP sir Amarsing Tisso atum kachingki kachethan un kabor-i pen, anuttin haladak kacherap kachetudun pensi la Karbi Aron Barim aphan ke kechengsi lo. Ha purthimi planglo pen sorkar pen kipi pon kurusar atum aphan puke nahok adet along ta neli arjudun longle la. Anuttin akurusar aphansi kepipon pu arong anuttin aphansi kepi pu abang arjulong lang, lasi ke first time lo bon, mande nane dolo tahai mene seta neli thekdun longle lang. Lasi Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ning aklong pen chorolo je Karbi anim rokom aphan ha arlo arsik krung khei kangthim, nim ingthim, nim kangthim, kuru avete nim reng un-e, nim avete jutang reng un-e pu nangkachini thek apot pen nelitum dak labangso ahongjai pen choningrilo. Moning moning isi adap pen ke arong tin sitame itum song bang chipupe pinra la kurusar an aphan itum se karkli chotoiver akurusar atum aphan, alodep aphan itum asap sabet sitame la CM sir pen kapanong pon la suri kepiji pu apotsi la Karbi Anglong an arat ke kurusar atum an abang ke rong along, Rongker along akurusar do-i tema, hala Rongker along akurusar atum an abang ke mate nelitum ke KCA along ta non amat nelitum ta bang 2000, bang 3000 nelitum ke KCA along ta ingvai peme pen nelitum amen nelitum along ta rang do-etlo, lake nelitum registration tanglo, nelitum ke KCA member lo. Laso along pen kaprek atum sitame ke KCA along amen nangchethapdun pen hala tangka maha abang itum a CM sir Doctor Tuliram Ronghang laso amen amun itum kadokave men chokvetlo pote laso file thonam kok pen CM sir Doctor Tuliram Ronghang nangbor-ipipo lapen nanglopo laso tangka abang ke. Lapen itum atumi, itum amei an alak lak armu itum kachetong ke lake kopai kemelo, lamso alam ta kali, cheyangje setset, ekdom lapu dolong pu arum anta ekdom monit te monit lo, lapu an nim kachinghon. Arnam songsar recho, pirthe kekimkang, pini pirthe alir alon kepikang ke non pini an ke itum nim chechinilo. Sot recho adahai kipu ason, sot recho adahai bitikang pen kejoklo ma pusi neli mathadamlo. Ilitum mo chechinipo pulo, non chechini chotlang, chingrire-lang, chetote-lang. La chingripo, mo iphrang chetopo. Lalo, lapen isi kipudam kangtung ba lahelo. Atumi asapso asap pene gari haihui pene abarim Karbi Recho Harsing Ronghang sitame gari motor pen huni kepho akeng along kepho dolo. La sitame kopine ase karkli chokchedet lapu kali, kopine beng kedit ledamdedet lapu kali. Hala abus abang, alanglitum abus abang kaprek, ke lapu kachethapdun abus abang lale kaprek. Mane kadun are amatsi, odun dong amatsi, arlu tong thek arlu tong thekthek dong abus tu amatsi, achaka along rokloklo pusi nelitum birta longdunlo. Si labang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame cherap chetudunpo pusi ningthelo, lapen nelitum KKCA pen sitame asapso asap sitame nelitum kachirung do, laso apot non chirunglo, nelitum eta pedidunpo, cherapdunpo. Lapen laso non neli pherangke amei kedo pen Karbi arat atum kaprek matha nangne, lake kopine political pensi laso keklempon pu ta kali. Karbi akhei atum adam asar hemtun avelang. Christian arong ta ave, Lokhimon arong ta ave, Joy Guru arong ta ave, ISKCON arong ta ave. Pandal itum kimlo putangte 5 lakh, 6 lakh, 7 lakh, 8 lakh an anta poisa, 10-20 lakh anta pinang nang. Tangte la-an hala keduk det atum ke la-an apandal ke kim un-e. Tirpal anta kehing ajene teni lason sungpik an anta do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ke unvekji, jongsi mathalo putangte council along labang dengpondet nangpo. Je Karbi Aron Bari Bar Muchingro Amei pilong labang thapon thot nangpo je arong tinta, Christian arong ta pupe, Lokhimon arong ta pupe, ISKCON arong ta pupe, adam asar hemtun abang do-et nangpo. Lapen Karbi Aron Barim atum an la rong along akurusar atum an aphan abang ke Sixth Schedule putangte lo apotsi Sixth Schedule itum District Council kelonglo, lake Aron Barim pensi kelong pulo tangte kurusar an aphan abang ke adam asar hemtun la rat aphan pinangpo lapen pharla. Kurusar atum abang ke kurusar ahong pharla. Pen non neliphan sitame CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akanghon pen, Team Karbi Anglong akanghon pen, Karbi akhei angbong pen, ahok pen Aron Barim ahemtun kelongdun ke neli lo kechengsilo kurusar ahemtun. Mane pharla long do tahai pine rong asar pharla long tahai me. Tame non neli along bang 100 capacity kachethan kachimuma adim kelong ke neli ta kechengsilo. Ako non MLA sir Bidya Sing Engleng. Di, alangli pen sitame 10 lakh atangka kikimji aphan alangli pen nangpenelo, nangpu-etlo, lata KKCA amaiphu MC hemtun parjap ponpo. Lake. Ako MP Amarsing Tisso aphan sitame choningrilo je kurusar a-guest house nangpi nangji pu, alangli tame nangpipo. Pen Assam a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan atum nelitum ning arongpiklo, si lapu itum amaiphu aphan choro nangji, alangli oi pothe alo KKCA constitution lapen hala aron alo atang KKCA achievement activities amukha tame pi pajirdun longlo, poho ta pidun longlo, lapen haladak memorandum nelitum submit dun dolo. East aphan nelitum 2 crores 50 lakhs, lapen hapu aphan ta 2 crores 50 lakhs. More than nelitum 6 crores ose a-budget nelitum selamdunsi pidunlo, lake ajat aphan ta kali. Welson Tisso ahem chikim aphan ta kali, Teron Pongsi ahem chikim aphan ta kali, komane KKCA pen kopine dokan, bus, gari motor kenam aphan ta kali. Lake klemji ke nelitum kurusar atum training kedoji aphan, se amen 1890 ase amen ketok kitap sapai aphan, office alongri tin along nelitum computer kenampi pen office kapahon, lahai se amen kapatokji aphan. Itum bang bang akhei ke Bible do-etlo, Christian atum ta. Arni kevang, Arnam arni alam, gyan alam, dak chethan longlo, ning kirla longlo, ning thir longlo. Aso athaksi ISKCON atum punon, Hindu atum punon, akaprek kaprek atum sitame laso abang chethan chimum pon longlo, aning abang do-etlo. Si Karbi atum ta se amen tok kertang pu abang ave. Lapen se amen chethan kertang pu ta Arnam pen pupe. Lun kertang pu ta ave. Lapusi KKCA pen mathalo, all Karbi Anglong East West nohok kedo a-Karbi aphan sitame nelitum se amen abang non nelitum collection 700 bak dopo di. Nelitum ke paklang kleyong cho. KKCA pen luthui pa paklang the, paklang the. Nelitum ta charju nangkok. Inutvet chepathek un-e mate. Kurusar kulaksar than la choklo ma chokchelo ma, la choklo ma chokche ma, cheton ma chetonte ma. Hemphu avur ta dak ke avan aparvi, hapu ke avan apar-e, hapu ke avan apanung pu ke. Chilonle. Nelitum isivet chevangji aphan. Than thiri sitame isivet alang anghoi, alangthe, alangpong, aman, apeng, asang, milur methek lahai ta isivet kevangji aphan. Nelitum pini, nelitum lahai si kebor-ipon. Si nelitum just lakh lakh suri suri don mekar pachetong thekpo lake Kangjang Terang aphan ta nelitum chorolo. Lapen Dhorom Sing Teron akehai aphan ta chorolo. Lapen jasemet pet la team along ariso ejang aphan ta nelitum chorolo. Lapen nelitum kipuji abang ke, kevangjilang arni abang ke, lason Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei pi bilo pulotangte, bithulo pulotangte, lapen bivek nangji pu abang lo nelitum kehangji abang ke. CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ari hongni pen nelitum choningrilo. Kurusar Amei hoi pen, je moning abang ke biji pulotangte Indian along akethenei, Bharat adet along kethenei Prime Minister Narendra Modi akehai aphan tame invite pen dak aluhi sarpo aman pen van nangji pu abang si nelitum choningriji. Lapen nangvanpi tha pu abang nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen. Athema nelitum Karbi anim aputhak halatum along pachinidunji aphan. Lapen Assam la India along, bade Bharat adet along a-President lo, Droupadi Murmu aphan sitame halaso arni nangvanpi tha pu abang si nelitum choningri. Nelitum kurusar atum si nimrokom ke lana lahonlo. Neli thekthe tahai. Non he ove mi tahai, arta avedet tahai la. Seta arta kedo atum, kuru atum dokok, kulak atum dokoklo. Neliphan nangkroilo. Non neli along East West akuru atum anta neliphan phone nangchilolo. Kurupo, kurusar Welson. Ba lason nanghanglo. Je nangli keklem pon akemang ha along nelitum lamthe si nanghelipet mungvelo. Nangli pima nangkapinkha nelitum nangchedondunlo. Kuru kulak ahem tundun nangji pu pen chenglok. Nelitum si amen lapu nangji lason nangji lapen lahai ta nelitum nangkroidunlo pulo. Lapen arat aphan choningrilo. East West angkang sitame se akliji pulotangte kuru lo lake East West ni darlip alun tomo ru bingsir pensi keplang pulo ako puthulo lake arnam pilo poho, adingsir pensi keplang pulo, abinsir pen pulo. Seta ajale chethan sitame ladak itum ahokpet aporom abangke songsar icho pen Hemphu Mukrang atum pen long ham dida household Hemphu Mukrang kai ahut ke hala he bong he. Bong pen sero si alun long he kelong. Lasi itum arnam pharo atum pen ke nong hor juni pote sero pensi rat rong asar along man nangpo, kalite kurusar along man nangpo, kurusar pensi terpo, jopo atum kethe atum recho pinpo habe sarlar, bopong asar, longri asar, hema asar, don asar, rap asar, mekar asar, riso ejang aklim angphar. Lapu ke arnam pharo pen pu, riso atum ejang atum la neliphan mana peng ahor mai tame arnam hai hang along iphan le pu kadokave anta patong pangli thu sanang de ho pu. Non ke anuttin si de, de, de pu abong ong thu ong ma. Apor ta lem ulo. Ako hor kejun pen si karkli ke adap baji kebetang adim ta ha aning sam kam ta loss pi, kam am pi. Kem le tra, na sa hai de kadu sa conference thom buji ta bin kan si. Sinji an bang ke de do an ya ra na pathan mo. Ini pen de. Mission sa lo yang ason. lapuson em thek lo lapen kai lap dun dun kai karon be lapuson mata aphrang si kan po chu kan kep ni pai lo aphrang aphrang MP ta dolo aphrang laso kamatha abang avelo. Lason explain lo 2018 aningkan tu bil pu di ho be alam cho ning ne sela. Oi, pu ham ta pre da. Anam pudam ta da. Tu na pudam. Tadi maning si. Mo. Jongsi anam kali kadam do. Jongsi kali kali mesen po tang. Tirim teram pet chenglok. Tirim padam sa. Anam sar ni sar. Pen a hemu tum ka than thiri tum mek pran. La yang cherap ni pulo pen. Success po. Neng aram rem am chulu mak pi am se am se ong nang pen. Itum CM sar. Chulu ning ri krim je tewan jilang. Am chini sar pen to sar nang po. Narendra Modi aphan dampo. Pen tum mun taban dia din taban son thek thek tum pha angkar rom sa prap jen, Honghari aron le sita bidang po. Dhorom abangke CSR Doctor Tuliram Ronghang si bi unji. Sita un-e pene Karbi Honghari amei pene ko pene bi adong amei anta me e. Ahilo ani. Sita CSR Doctor Tuliram Ronghang pen tim Karbi Anglong thek ser ke sar Doctor Tuliram Ronghang bidi sori kote. Nungka aphan ason ke sakri cho pin habe sar han arju pen atum unji pen hala si melo pen hala si unji. Netum chikroi lo. Netum chuni lo. Lason netum sule ethe ni paningje thuna. Achuning ta Chief Minister kevang ahutsi pen pura lo pidun. Oso ta netum East West aphan man mathasi netum kuti ko-an me oso kehang dun. Kehang. Kuti kep, kuti sira lakh ingkoi. Ta hala angbong pen netum aphan nang discuss lo. Mane, penang abangke grants aid pen mane, son abangke ave. Sitame indigenous tribal faith and culture along pen bang doji apotsi i duly mane i yearly le di. Yearly aphan 10 lakhs non ako nangpiponpo ningkan isi hini aphi nangpabatpo pulo. Chief Minister, hadak netum chingkidunlo, neli chingkidunlo. Anke penang ta nangpi-etlo. Anke moning pen abangke netum aphan laso abang nangpabatpo. Kehang ateng pu ta netum, penang an netum ke kenangsot si netum ke keklemji apotsi mo mo Karbi sining pirthe rure tik Karbi aron barim pangtangverji apotsi netum keklemji apotsi netum, laso Chief Minister na pulo pen bong ta pa-odong lo ni, sir. Netum ho achu lason kevang nangchingki atum lo pu. O nangchinilo ti nangchinilo pu. Welson pu nang pulo. Si, je apnate hoi jabo.